Ilal Masjidil Aqsa. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Camat Belawa atau yang mewakili beliau. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa beserta seluruh jajarannya. Yang saya hormati Bapak Ketua Yayasan Pondok Pesantren Hilaluddin. Yang saya hormati Bapak Pimpinan Pondok Pesantren beserta seluruh pembina. Yang saya hormati panitia pelaksana, Ketua Majelis Taklim se-Kecamatan Belawa beserta Ketua Majelis Taklim beserta anggota yang hadir. Hadirin para tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, seluruh undangan tidak sempat saya sebutkan satu per satu, semuanya saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, topada engka maddeppu-deppungeng acara peringatan Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari acara kita. Salawat beserta salam semoga senantiasa tercurah kepada pimpinan para mujahid dan penghulu seluruh makhluk, orang yang telah mengabdikan seluruh hidupnya li'ila'i kalimatillah, untuk patarenre agamana Puang Allah Ta'ala, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbikeng ke hadir, Isra secara bahasa itu artinya berjalan malam. Makanya Nabi Yakub digelari Israel. Kenapa disebut Israel? Karena Isra itu berjalan malam, El itu bahasa Ibrani Tuhan. Orang yang pernah diperjalankan malam oleh Tuhan, maka diberi nama Israel. Dan keturunannya itu Bani Israel. Jadi kalau Isra itu perjalanan malam, jaji yakko allalengenna Nabitta minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jadi Isra'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam masih di atas bumi, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Iyatosi yasengnge Mi'raj, Mi'raj itu adalah tangga ke atas. Makanya ada surah yang disebut surah Al-Ma'arij. Dalam surah Al-Ma'arij itu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasana." Ta'rujul malaika, malaikat itu juga mi'raj. Mi'raj, naik ke atas, melapor ke atas dalam satu hari, tapi ukuran satu harinya itu khamsina alfasana, 50.000 tahun ukuran dunia. Jadi, iyaro yasengnge Mi'raj, Nabi diangkat ke atas. Nabi diangkat ke atas. Dari Masjidil Aqsa di Palestina, menre ko langi pammulangnge, langit kedua, sampai langit ketujuh. Itu bertangga sampai ke langit ketujuh. Bahkan Nabitta masih menre yase'na sampai ke Sidratil Muntaha. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Bahkan itu Nabitta dari Sidratil Muntaha ini intaha sebenarnya sudah batasan terakhir. Intaha. Di atas itu sudah tidak bisa, terlarang. Makanya makkeda malaikat Jibril, "Muhammad, gangka kumani ulle sibawakku. Yakku liwengi onronge, ancuru itu buku." Padahal malaikat Jibril itu sudah dalam bentuk aslinya. Ya. Iyaro Nabi Musa purani lao ki Fuang Allah Ta'ala, lo mitai Fuang Allah Ta'ala. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Musa, lantarani de mulle mitaka." Tapi Nabi Musa lo mui. Akhirnya makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Aja na iya mita, tapi bulu'e namu fatetteki fakkita." Nampa natajalliri Fuang Allah Ta'ala bulu'e, ternyata ancuru bulu'e, Nabi Musa marenna to. Istighfar Nabi Musa, de ulle mitai Fuang Allah Ta'ala. Malaikat Jibril tidak mampu menembus alam di atasnya Sidratil Muntaha. Alam mustawa tidak mampu masuk, hancurka. Tapi Nabi Muhammad mampu sampai di tempat itu. Bertemu dengan Allah, menerima salat lima waktu. Iyaro alam mustawa itu mappada-pada. De'na gaga orai, de'ga alau, de'gaga mania, de'ga manorang, de'gaga yase, de'ga yawa. Husai. Husai te di tempat itu. Di situ dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai gurutta Habib Umar Al-Hafiz, apa yang dicapai Nabi Muhammad pada malam Isra Miraj, de'gaga seddi anu ipancajinna Puang Allah Ta'ala mulai capai dari mulai diciptakan dunia sampai dunia kiamat. Itu istimewanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabitta bisa seperti itu? Kenapa Nabi Muhammad bisa seperti itu? Dalam kitab Muhammad Al-Insanul Kamil yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Ternyata Nabitta sebelum Isra Miraj wekkeppa ifue arona. Wekkeppa ifue arona. Pertama ifue arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam pada umur 4 tahun ketika komofi Halimatus Sa'diyah. Fue arona. Dessa namarota atinna Nabitta. Tapi ibissai. Anu mafaccing itambai afaccingenna. Ditambah kekuatannya. Bahkan iro nasengnge anre gurutta di saat pembedahan pertama itu, titik nolai tama setangnge ku atinna sudah ditutup. Itu pada umur 4 tahun. Yang kedua pada umur 10 tahun. Magi naifue arona ketika umur 10 tahun? Melo'ni taklif, pawa taklif. Melo'ni ballege, melo'ni mpawa kewajiban. Maka Allah tambah kekuatannya, mafaccing itambai si afaccingenna, ditambah kekuatan hatinya. Fa iyatu ko mafaccing atinna te malemma pegau deceng. Itu si ko de'na mafaccing ati mawarki pegau deceng. Makanya itu Sufyan As-Sauri pernah mengatakan, "Puraka iya siampuleng maressa moto massempajang penni." Wallie, siampulekka mawara moto massempajang penni. Magai? Gara-gara seddi dosa. Mitaka tokko masigi'e, tuli tudang melo duang, nabbu melo duangnge. Metto mani ko lalenna atikku losi yaseng iye tauwe. Gara-gara iyaro siaga ulenna mawarekka moto massempajang penni. Eko mawara-waraki moto ko tangnga benniwi, mawara-waraki moto ko subui, engka situ masalah di dalam hati kita. Ada dosa kita, kemungkinan itu yang menghalangi kita. Jadi Nabitta itu ditambah kesucian hatinya, Ditambah kekuatannya ketika meloi balle ga setingga de namawara pegaui parentana Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ibu arona Nabitta wettunna melo ilantik menjadi rasul. Meloni naturungi wahyu. Ternyata ditambah lagi kebersihanna. Anu mapaccing, ipaccingi. Mapaccing si, ipaccingi. Ketiga kalinya mapaccing, ipaccingi si. Begitu bersihnya atinna Nabitta. Magi ditambahi si kekuatanna ketiga kalinya, umur 40 tahun. Apa yasengngi mawere taklif kewajiban nawawae, mawerepi meloe natarima. Apa itu? Dia mau menerima wahyu dari Allah. Itu akorangnge mawere. Makanya itu ko turung akorangnge ada itu dalam ulumul Quran. Biasa malaikat Jibril papamatterumi nafatama ko lalenna arona Nabitta. Maka waktu itu biasa tangas, biasa wettu cekke naturungi fuse Nabitta. Majjalojo buse'na, samanna mpawa anu matane, karena beratnya ayat-ayat Al-Quran itu. "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Berat Al-Quran itu. Bene ini nene lempawa, andaikan ini tarima atitta, tidak bisa. Sudah tiga kali dipaccingi arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya to malebbikan ke hadir, yakko engka tau mangaji natuli mawar-war, pappeneddinna mangaji, mungkin ada bermasalah di hatinya. Mangka to tu tau. Yakko ma-HP wi ta 2 jam de naseddingi. Yakko HP-na, namo 2 jam de to naseddingi. Tapi ko mangaji silampa mi nabaca tappa cakkaruduni. Nah, itu ada yang bermasalah. Engka tau pura pedaka ustaz, biasa yakko wenni mabbuliang pulaka ca matinro, tapi uruntu'ni makkukuewe. Asal cai matinro matakku, jokkaka majjenne uangaji, tassilampami ubaca cakkaruduna. Dia tidak tahu bahwa bermasalah hatinya. Makkeda Utsman bin Affan, bennengnge pada mapaccing atimmu, tidak akan pernah bosan membaca Al-Quran. Makanya itu Utsman bin Affan biasa menghatamkan Al-Quran pada salat tahajudnya. Apa ko mangaji samana ceppa jaiwi. Begitu nyamenna pappeneddinna ketika membaca Al-Quran. Makkeda Utsman bin Affan, "De'gaga wettu kaminang usessekenni aleku, yakko laba bawangi tanpa membaca Al-Quran." Makanya dia terbunuh, mati syahid, darahnya menetes di atas Al-Quran. Dia meninggal sementara membaca Al-Quran. Jadi yang sebenarnya bermasalah itu na mawarra itarima Korangnge, mawarraki mabbaca, itu karena ada masalah dalam hati kita. Ini Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketiga kalinya ifue arona. Yang keempat, to malebbikan ke hadir, ifue arona Nabitta ri wettunna melo ifenre mammeraja. Apa yasengngi mawarra natarima Korangnge, ternyata lebih berat lagi dia harus bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memasuki satu tempat yang tidak satu makhluk pun mampu di situ. Nah, itu kekuatannya, hatinya sudah empat kali ditambah kekuatannya, makanya dia mampu menembus alam mustawa. Itu nomor to malebbikan ke hadir. Apa hikmahnya wedding ifahang idi kue? Hikmahnya, makin matanrei apaccingenna atitta, makin matanrei kualitas kebersihan hatitta, insya Allah makin malebbi toki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka itu yang penting. Atitta tapaccing. Yakko tuli maddi bola momi peddi ati, seri ati, ja ati, yakinlah mabela laddaki tu ki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu, makkeda Buya Yahya, itu sebenarnya kalau ipaccingi atiewe, operasi besar. Makanya Nabi itu dioperasi, Bu, itu ngarona, operasi besar itu. Ya. Makanya itu berat itu kalau loki paccingi atitta, tapi ada obat biusnya itu naseng Buya Yahya. Obat biusna belajar pertama memaafkan orang lain. Itu belajar untuk memaafkan orang lain. Yang kedua, belajar untuk mendoakan kebaikan orang lain. Itu belajar. Jadi, ko engka tasala ko ridi, belajarlah untuk memaafkan. Ya, ditata hatinya, maafkan orang. Aja namu peddirengi ati tauwe, aja namu niakangi tuntu i tauwe, maafkan dia. Bahkan kalau bisa, doakan kebaikannya. Doakan kebaikannya. Makanya anre gurutta itu dalam kitab Tanwirul Qulub, dalam kitab Tanwirul Qulub disebutkan salah satu tau yang menghalangi doa diterima itu, narekko man kana fi qalbihi ghillun au hasadun li akhihi muslim. Nakko engkai tuli maddibola ko lalenna arota, peddi ati, ceko-ceko ri sesompulolo selletta. Ai ko engkai maddibola iyaro peddi ati, ceko-cekoangngi tauwe, melo solangiwi tauwe, yakinlah itu yang menyebabkan tertolak doa-doa kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dalam Tanwirul Qulub itu dikatakan ini, anre gurutta yang menulis Tanwirul Qulub itu mengatakan, tellu nassabari la yustajabu lahu du'a, de' natarima pole doatta. Ya, nomor seddi, akilul haram, engka nu haram ko lalenna watakkaleta. Itu yang menyebabkan doa tidak diterima. Kemudian yang kedua, maktsarul ghibah, selalu membuka aib orang. Yang ketiga, man kana fi qalbihi ghillun au hasadun li akhihi muslim, tau paddibola ko lalenna arona, peddi ati, ceko-ceko, melorengngi masolang padanna umma selleng. To malebbikan ke hadir, itu yang menghalangi doa kita diterima. Ini hikmah yang pertama yang saya sampaikan, maka jagalah hati kita. Makin matanre kualitas apaccingenna atitta, insya Allah makin mareppe toki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Itu satu. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, iyaro Isra Mi'raj, caritana narampe Puang Allah Ta'ala ini, ada yang disebut Isra, ada yang disebut Mi'raj. Yakko to melo mappikkiri, afa lo ipenre Nabitta ki Puang Allah Ta'ala tarimai sempajangnge, magi naipallaleng de' kibela Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, baru diangkat ke atas. Sebenarnya ada hikmahnya itu. Isra itu simbol perjalanan di bumi. Artinya, yakko lo ite lettu ki Puang Allah Ta'ala, hubungannya di bumi itu perlu diperbaiki. Padatta rupa tau padecengi. Yetosi kalau Mi'raj berarti menre lo yasa parellu padecengi. Dua-duanya harus bagus. Tennia bawang ki padatta rupa tau, pa engka tu tau makessing ki padanna rupa tau. Malemma mabbantu, malemma mattulung. Tapi maja ko Puang Allah Ta'ala. Ca massempajang, ca mappuasa, ca massekke. Ai, de' nasalama'i. De' nacocok ko makkedaki namo de' to massempajang ko makessing mi ampewe. Tidak bisa. Maka harus perbaiki juga ke atas. Tapi tosi ko engka tau yase'mi makessing, passempajang, makessing sekke'na, tuli mappuasa, tapi napakelli maneng bali bolana, napakelli maneng bali galunna, bali dare'na. Makkeda Nabitta, mammata bangkaro tau mappakkuengnge matu esso ri munri. Bangkaro. Makkeda Nabitta, "Atadruna manil muflis?" Misseng muga niga to yaseng to bangkaro? Ya, iga yaseng to bangkaro? Mega jawabanna sahabat, tapi makkeda Nabitta, tania tu waseng to bangkaro. "Innal muflisina minal ummati." Na iya to bangkaro'na ummakku naseng Nabitta, "Mayyati yaumal qiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin." Tau takkappoe matu esso ri munri natiwi appalanna sempajanna, natiwi appalanna puasana, natiwi appalanna sekke'na, napangolo manengngi ki Puang Allah Ta'ala, "Puang, engka manengngi deceng pura pegau'e." Wai mega tongeng decenna. Ahli ibadah. Lo tama suruga. Wa ya'ti qad syatama hadza. Makkeda Nabitta, tiba-tiba takkappo manengngi purai nakkada-kadai. Puang, aja tapatama jolo suruga, de'pa nasalase urusanna iya tauwe. Wettunna ko lino, Puang, puraka nakkada-kadai. Akko lino napetaurika, Puang, de' ulle mewawi. Tapi makkukkue di hadapanmu Qadi Rabbul Jalil, pengadilan yang paling adil, saya minta keadilan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, wajai tauwe. Aga nakkamajareng amala'na. Alai amala'na, wajai iyaro engkae mattuntu. Selesai iyaro purai maneng mattuntu, apa pura yakkada-kadai, pura ipakasiri. Wa kadzafa hadza, takkappo manengsi puraewe nacarita monri, nagosip. Iyana kapang mega ladde matu. Apa iyana to talinga maggosip tokki. Coba gare ibu-ibu, tarekeng-rekengngi, tassiaga tagosip sesso. Nampa tarekeng to siagani umurutta. Kira-kira siaga sebbuna matu tau jokkaiki menuntut di hadapan Allah. Itu akan datang menuntut di hadapan Allah. Dia telah menyebarkan aib saya. Dia menyebabkan masirikka, Puang. Saya menuntut keadilan. Kade Puang Allah Ta'ala, wajai tauwe. Makanya itu Imam Hasan Basri, akko engka carita monri, nakiringengngi hadiah. Nampa noki yawana, terima kasih atas sumbangan amalnya. Terima kasih, Pak, pasti musidekkaika matu amala'mu. Yakko de mualekka amala'mu, dajaku muala. Ko de naga wedding muabberang. Itu terima kasih atas sumbangan amalnya. Tapi masumange metto je sedding ko maggosipki. Sumange. Makkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, engka tellu senjatana setangnge napoji ladde tiwi. Nomoro seddi napoji tiwi setangnge paku. Aga nagokengngi? Tuli natoddo'i poncinna to mengkalingae deceng siba tudangnge ki anu madecengnge. Makanya itu ko mengkalingaki deceng maressa. Susah itu penceramah. Tassijammi maccarama naseng metta ladde ustaz e manenna. Yakko manontongi telettong, 2 jam tettong mangefa dessa nasedding. Noni pajewi tena tuli makkeda tambah, tambah. Begitu. Memang ero ke setangnge tuli toddoi poncinna te ko mengkalingai deceng atau duduk di tempat yang baik. Duduk di masjid. Ya, mawerre itu. Tudakko masigie. Makanya mega to saliwengmi tuli monro. Saliwengmi monro yakko majjumai tauwe. Iya pa natama ko kamai tauwe. Pas pura mabbere selleng Pak Imang, de namo nasama mabbere selleng natappangkani ki pintue. Ya, berat untuk duduk di masjid. Itu yang pertama senjatana setangnge. Yang kedua senjatana setangnge napoji tiwi awu. Aga nagokengngi awue setangnge, tuli nagarunuseng ulunna to peddi'e sibawa nabbie. Makanya itu, nagarunusengngi ulunna to peddi'e anak biu-biue, sarekkuammengngi masiri'i tauwe mengauwi, de'to gaga melo massiangngi babua. Nampi biasa ko mapeddiki tappa makurang saji. Apa mo massajiki tappa de'to nasenrupaki tauwe. Apa mapeddiki. Yapo ko sogiki nampa engka pangkatta tappa muba maneng sajingnge. Amo de'to massaji makkeda to massappisengka. Itu karena memang begitu setangnge. Padahal itu orang miskin, repotna Puang Allah Ta'ala. Itu ada hadisnya Nabitta, rumah yang tidak pernah putus dari rahmat Allah, bola engkae nonroi paddakka to peddi, to kasiasi. Tapi itulah yang dibentengi setan. Aja kan messangi babua, aga jaga jampangi nabbie. Padahal itu pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, senjatana setangnge napoji ladde tiwi cani. Aga nagokengngi cani'e? Tuli nasafingengngi temunna to mabbellewe, mabbali bellae, maccarita monrie. Jadi makanya ibu-ibu ko maccaritaki natappa lancar caritata, engngerangngi, nasafisi je kapang cani temuku setangnge. Itu makin enak. Ya, nasafi cani setangnge. Pappesai magatti, pappesai magatti. Makanya itu ko maccarita monriki tuli lancar tu carita. Lancar. Namo de' konse lancar to. Yakko pole mengkalinga ceramah itanai makkeda aga naddakwang ustaz e nasa de' wisseng pasikatta-kattai. Tapi yakko gosip nengkalinga namo tennya alena carita lalo-lalomi nengkalinga nafala maneng itu. Nafala. Bahkan onro lengngona fala'na namo de' napowitai nacarita tu. De' sampai natambai. Nah, itu masalahnya. Ternyata suri munrinna Puang Allah Ta'ala semua ini akan menuntut. Makanya Nabitta takkappo maneng itu purai napau ri munri. Wajai tauwe. Selesai siro. Wa akala mala hadza, takkappo to purae nala agaganna. Jadi jangan bangga kalau kita mengambil hartanya orang. Bangga hari ini, tapi semua akan menuntut di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang, iyaro tauwe nacobaccaka ko lino. Nafabbele-beleka nala agagakku. Tapi dena nacobaccaka ki olona Puang Allah Ta'ala. Karena adalah yang maha adil. Puang, wettunna to ki lino, tuli lolo pappalana. Makkukkue Puangnge, loka menuntut. Kada Puang Allah Ta'ala wajai. Semua itu akan datang menuntut di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bayar dengan amal kita. Yakko dena gaga amala'na, apa alena tona majakko wadanna rupa tau, alena tona makuttu massempajang, de gaga amala'na, ja'na tau yalengi, maka makin bertambahlah keburukannya, habis semua amalnya. Itulah yang disebut oleh Nabi, "Innal muflisina minal ummati," tau bangkaro'na ummakku esso ri munri. Maka to malebbikeng ke hadir, Isra Mi'raj itu ada Isra, ada Mi'raj. Isra hubungan dengan sesama manusia, ke samping, dan Mi'raj itu hubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yepa nawedding lettu tauwe salama madeceng ki Puang Allah Ta'ala, yakko makessing Isra'na, makessing toi Mi'rajna. Itu yang perlu kita jaga dalam hidup ini. Padecengi hubungatta padatta rupa tau, tapadecengi toi hubungatta ri Puang Allah Ta'ala. Hablum minallah wa hablim minan nas. Itu hikmah yang kedua. Yang ketiga, to malebbikeng ke hadir, Isra Mi'raj itu terjadi malam hari. Makanya lailan. Tadi saya sudah katakan, asra itu sudah bermakna perjalanan malam. Tapi ternyata makkeda Puang Allah Ta'ala, mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang iya pallalempenniengngi atanna lailan, ri wennie. Kenapa dua kali lailannya sebenarnya? Meskipun tidak ada lailan, sudah dipahami bahwa asra itu perjalanan malam. Lailan itu menunjukkan bahwa perjalanannya Nabitta de naufu siwenni. Bene makkedami asra berarti siwenni, full itu satu malam dia berjalan. Lailan itu menunjukkan hanya sebagian dari malam. Cedde'mi pole ki wennie. Kenapa Allah memilih sedikit dari malam? Sebenarnya waktu yang digunakan Nabitta sampai kepada Allah, itulah waktu yang istimewa. Kalau diperhatikan di hadis, sepertiga malam terakhir. Sebelum subuh, sepertiga malam terakhir. Jaji hikmahnya itu, Bapak Ibu, yakko loki lettu ki Puang Allah Ta'ala, waktu yang paling istimewa adalah waktu malam, sedikit dari malam, terutama sepertiga malam terakhir. Makanya, to malebbikeng ke hadir, yakko engka tau talinge, yakko tengnga benniwi. Talingeki tengnga benni. Berarti fammasena Puang Allah Ta'ala iyatu. Aja tapassia-siai. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala natimpakaki pammasena, alena tona meraki. Alena meraki. Yakko engka mellau walengngi. Yakko engka toba utarimai toba'na. Kalau dia salat, saya terima salatnya. Puang Allah Ta'ala meraki, tapi mega tau de najampangi. Moto bami teme nampa matinro femeng. Banyak seperti itu. Yare akko de to namelo teme naitami, wai de je baja suwe. Nagetta si femeng salimuna nampa nalang kalunguna napakasingi tinrona. Padahal Allah itu sudah membuka pintu rahmatnya. Kita tidak tahu. Kita tidak mau menerima. Nah, itu farengngerangi Puang Allah Ta'ala makkatenningi. Yakko napalesungekki, berarti di tempat yang istimewa itu Allah yang membukakan kita. Makanya Nabitta, yakko talingekko ko tengnga benni di sepertiga malam terakhir itu, makanya Nabitta bacawi, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Pura mubaca ero, baca. Nasa Nabitta, "Alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah, Astagfirullah, lalu minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi meloki Puang Allah Ta'ala, assaleng anu madeceng mua, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala parellau. Yakko moto kero, purani ro na ubaca, pura tono marellau, natakko moto ko kionro lewuremmu, muatteru muajjenne muassempajang, sempajang agi-agi mufegau natarima to Puang Allah Ta'ala. Ko massempajang toba'ko, berarti natarima sempajang toba'mu Puang Allah Ta'ala. Yakko massempajang hajja'ko, berarti natarima hajja'mu Puang Allah Ta'ala. Yakko massempajang tahajudko, natarima sempajang tahajudmu Puang Allah Ta'ala. Aga jancina Puang Allah Ta'ala ko sempajang tahajud e? "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda." Allah tempatkan, mengangkat derajat kita maqamam mahmuda, ke tempat yang terpuji. Jadi, idi tongeng cia ko talingaki ko tangnga benni. Gampang ladde mi ero, massikkiri mi bawa, baru istighfar, baru berdoa, natarima parelluatta Puang Allah Ta'ala. Bagaimana nene lu para-para motoi majjenne massempajang namo dua raka mua. Namo dua raka mua. Itu kalau kita mau mulia, makanya Imam Syafi'i mengatakan, "Siapa man talabal ula sahiral layali." Nigi-nigi tau lellung alebbireng, surai moto ko tangnga benniwi. Iyaro sebelum mati Nabitta, dia katakan, Konstantinopel. Itu Konstantinopel, benteng terbesarnya orang kafir yang sulit ditembus. Ya, yang sulit ditembus. Tapi aga napau Nabitta, suatu saat matu nakuasai mua iyaro selleng iyaro Konstantinopel. Tapi makkeda Nabitta, yang bisa merebut Konstantinopel, pemimpin terbaik dan pasukan terbaik. Pemimpin terbaik dan pasukan terbaik. Makanya itu banyak pemimpin-pemimpin perang dulu selalu berusaha merebut Konstantinopel karena dia mau memecahkan apa yang pernah diucapkan Nabi, dia adalah pemimpin terbaik. Nabitta yang mengatakan, dan pasukan yang dia bawa pasukan terbaik. Ternyata berapa abad itu tidak bisa direbut. Tidak bisa direbut. Ternyata yang merebut adalah Sultan Muhammad Al-Fatih. Umurnya 21 tahun. Ya, Sultan Muhammad Al-Fatih. Apa kelebihannya Muhammad Al-Fatih? Mappammulai ballega gangka mate, de' nengka nasalai sempajang lima wettunna. Mappammulai ballega gangka mate, de' to nengka nasalaiwi sempajang tahajudnya. Makanya orang mengatakan Muhammad Al-Fatih itu pedangnya sangat hebat. Dia punya pedang yang sangat tajam, si pedang malam yang diasah setiap malam. Itu Muhammad Al-Fatih. Maka siapa yang menuntut kemuliaan, silahkan terjaga di malam hari. Dia tidak pernah, makanya diakui oleh Nabi pemimpin terbaik. Dia panglima perang, raja, panglima perang, tapi de' nengka nasalah sempajang tahajud. Tidak pernah. Nah, jadi to malebbikan ke hadir, sholat tahajudlah. Ibu-ibu, doakan anak kita di tengah sholat tahajud kita. Doakan suami kita, doakan keluarga kita. Itulah waktu yang istimewa, makanya isyaratnya Isra Mi'raj terjadi di malam hari. Nabitta diangkat ke atas menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang ketiga. Yang keempat yang ingin saya sampaikan, Isra Mi'raj itu tadi ko yengkalinga sejarahna, Nabitta diundang ke atas untuk menerima salat lima waktu. Salat lima waktu. Di tempat yang sangat mulia, Allah patarimai Nabitta dan manusia yang paling mulia yang menerimanya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanranna Puang Allah Ta'ala maladde napakalebbi sempajangnge. Maladde nala perhatian sempajangnge. Makanya itu ibadah yang paling tinggi, Bapak Ibu, ibadah yang paling tinggi adalah salat. Maaf nih, tengkalinga ye. Saya yakin orang-orang pesantren tahu bahwa yang pertama diperiksa itu salat. Salat itu ibadah tertinggi. Cuma biasa muga ipikkiriki. Makkeda magatosi ro pale dosana ko de to massempajang. Iyamiro tuli engkalinga. Makkeda salat itu ibadah yang paling mulia, yang pertama diperiksa. Begitu mulianya Nabitta yunda tarimawi, de nappalaluangi Puang Allah Ta'ala. Kita tahu mulia, tapi biasa muga ibadi, magatoro pale dosana yakko de wassempajang. Kalau dia ibadah tertinggi, dia yang paling mulia, berarti maloppo ladde to dosana ko de to massempajang. Ko de to massempajang. Makanya biasa to makkeda, wah, jana ampena yanu tuli mennau. Jana ampena yanu mappangaddi. Jana ampena yanu ya maggau bawang nauno tauwe. Ya memang itu maja. Dan termasuk itu al-kabair, dosa-dosa besar. Tapi yasengngi maloppo dosana, yaitu maloppo mi dosana ko de tassempajang. Tapi ko de to massempajang yang nggak biasa mi. Ya. Ibu-ibu ya ko jokke bottingnge, pura toni makkenna bedda'na, napakkena toni rencona siba bulu matanna. Nampa isuro lepa massempajang, nasa aja bana jolo wassempajang. Nanggap biasa mi ko de nassempajang. Nanggap biasa mi. Kita anggap sepele itu salat, padahal dia sepele di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu ipammerajaki setiap tahun, taissengi prosesnya, betapa pentingnya salat. Maka aja tacafa-cafa sempajangi. Engka sappisenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, namanya Zubair bin Awam. Zubair bin Awam. Iyaro Zubair bin Awam massappisengngi Nabitta. Mappada, massilessurengngi indo'na Zubair bin Awam sibawa ambo'na Nabitta. Indo'na Zubair bin Awam itu namanya Safiyah binti Abdul Muthalib. Ambo'na Nabitta Abdullah bin Abdul Muthalib. Massappisengngi Nabitta. Tapi bukan hanya sekadar massappiseng Nabitta namo massajing. Yang paling istimewa dia dijamin masuk surga oleh Nabi. Al-asyratu al-mubasysyiruna bil jannah. 10 sahabat yang dipastikan masuk surga. Yang paling istimewa lagi Nabitta mengatakan, "Inna likulli nabiyyin hawariyan wa hawari Az-Zubair." Semua nabi itu punya hawari, teman setia yang selalu menolong. Wa hawari Az-Zubair, teman setia saya adalah Zubair. Karena Nabitta, Zubair bin Awam, mabbali bolaka matu ko suruga. Surugana Nabitta kan tingkatannya paling tinggi. Mabbali bola sibawa Zubair bin Awam ko suruga. Wettunna melo mate Zubair napaseng anakna Urwah bin Zubair. Aga pasanna tengkalingi Bapak Ibu, pasanna ko anakna. Makkeda Zubair bin Awam kepada anaknya pertama, "Nak, kemenangan dimulai di waktu subuh. Maka jangan pernah tidur di waktu subuh." Nah, jangan lewatkan waktu subuh, karena kemenangan ada di waktu subuh. Pura nello doang Nabitta, "Allahumma barik lana, Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Eh Puang, fabbarakkakekka ummakku di waktu paginya. Maka jangan tidur, karena lepas keberkahan. Makkedai Urwah bin Zubair, "Macai ladde ambo'ku Zubair bin Awam, yakko de'na to moto mele massempajang. Yakko puraki massempajang macai ladde to yakko matinroki." Mega ko ki dipoji matinro ko pura massempajang subuh. Dia larang itu tidur sesudah salat subuh karena lepas keberkahan. Lepas keberkahan. Coba perhatikan dalam Al-Quran, banyak sekali dalam Al-Quran itu bersumpah demi waktu fajar dan waktu subuh. Wassubahi idza asfar. Demi waktu subuh ketika sudah terang. Sebenarnya asfar itu bukan terang artinya, tapi terbuka. Cuma dimaknai karena terbuka waktu subuh maka sudah terang. Makanya Allah bersumpah, "Wassubahi idza asfar." Asfar itu terbuka. Maka di anre gurutta, waktu subuh membuka banyak kebaikan. Maka maseddiko yakko itimpai mega deceng di waktu subuh. Coba, wal fajri, walayalin asyr, wasyaf'i wal watr, hal fi dzalika qasamul lizi hijr. Zi hijr itu makkedai ada ahli linguistik namanya Doktor Sufyan Hadi. Makkedai wal fajri, apa kaitannya antara wal fajri dengan zi hijr? Nattanruangi Puang Allah Ta'ala wettu fajjarengnge. Nampa dalam penjelasannya itu dia mengatakan di hijr yang memiliki akal. Ternyata orang yang selalu belajar di waktu subuh, kecerdasannya ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananda semua, ya, siswa, apa namanya, santri dan santriwati, kalau subuh gunakan belajar meskipun hanya sebentar. Karena Allah tambah kecerdasannya orang yang belajar di waktu subuh. Itu to malebbikan ke hadir. Ko fakkafala, buka-buka hafalannya di waktu subuh. Nah, itu kita ambil keberkahannya, dan memang Allah mengatakan wal fajri dikaitkan dengan Dzulhijjah. Itu. Makanya itu ada ustaz namanya Ustaz Nuruddin, LCMA, 8 tahun di Kairo di Mesir. Dia bercerita begini, ada guru saya di Kairo di Mesir, dia mensyarah tujuh kitab hadis. Tujuh kitab hadis yang dia jelaskan, dia syarah. Ditanya apa rahasianya, dia katakan al-bukur. Saya selalu bekerja di waktu pagi. Allah berikan keberkahan di waktu pagi. Nah, jadi to malebbikan ke hadir, makanya yang mau cerdas itu belajar di waktu pagi. Nah, bahkan itu dalam wassubahi idza tanaffas, apa hubungannya bernafas di waktu pagi? Itu kesehatan. Orang yang selalu bangun pagi, menghirup udara di waktu subuh, maka itu bagian dari kesehatan. Banyak kebaikan yang terbuka. Makanya makkeda Zubair ko anakna, "Nak, jangan lewatkan kemenangan di waktu subuh, maka jangan pernah tidur di waktu subuh." Itu satu. Yang kedua, napasengengi anakna Zubair bin Awam, dia pesankan kepada putranya, "Nak, usahakan ada amalmu yang rahasia, hanya kamu dengan Allah yang tahu. Karena itu yang mampu menolong kamu nanti." Yakko natujuko sussa lino akhirat, asal engka ibadahmu yang kamu dan Allah saja yang tahu, itu yang paling kuat menolong kamu. Jadi, Bapak Ibu, ko engka amala'ta wedding de nanisseng itu aja na tapissengi tauwe. Contoh, salat tahajud. Yakko massempajang tahajudki, aja na tacarita ko ele'i. Yarega aja tassempajang tahajud nampa tapasang status lagi ko Facebook e. Alhamdulillah, delapan rakaat salat tahajudnya. Tidak usah. Tidak usah. Karena itu lebih kuat kekuatannya dan lebih ikhlas yang tidak disebarkan ko wedding mui de nissengi tauwe. Ada itu namanya Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari imam salat tarwih pada zamannya Utsman bin Affan. Hafal Quran 30 juz, maka silada batena mappattarawih. Yakko Tamim Ad-Dari mancaji imang, yepa napaja mattarawih tekko macawe manre subuh tau. Ya, makanya ko selesaiwi mattarawih tero wettuewe, mappari-pari mana tellesu. Magai, amade narattewi anre subuh ewe. Begitu ettana mappattarawih Tamim Ad-Dari. Ya. Itanaiwi Tamim Ad-Dari ko tauwe. Tamim, magaga sempajang tahajudmu tosi saliwenna Ramalang. Yakko kimo boleh massempajang, maga lampena tosi sempajammu. Makkeda Tamim Ad-Dari aja namissengi. Satu rakaat salat tahajudku itu jauh lebih baik yakko de ucaritai ketimbang satu malam salat tahajud nampa ele ucaritangeng si tau. Tidak usah kamu tahu itu. Kalau orang salat tarawih tetap ini setau ya nasaba sibawaki massempajang. Tapi salat tahajudku tidak usah kamu tahu. Maka itu harus ada senjata kita. Coba gare mengarangi caritana Nabitta. Engka tellu anak muda tama ko goe. Nalafo'i batu. Lo'i messu, de nulle messu'e. Dia berdoa, aga nello doangeng? Mello doangi dengan bertawassul kepada amal istimewanya. Coba, kepada amal istimewanya. Engka mello doang, "Puang, iyaro iya pura engka tau fajjama tukang, madde'i, dena nengngarai makkeda engkaro nasesa gajinna. Iyaro gajinna cedde'e, ufarakaingengi, wellingengi bembe, ufiare puluhan tahun nampa wale maneng. Puang, yakko iyaro madeceng ri seseta, Puang, passalama'ka konrongnge." Itu amal terbaiknya. Amal yang ikhlas dia lakukan, ternyata bergeser batunna. Pada sisi wana pattellu siba, iko si. Ya, iko si apa yang kana kedo cedde, tapi depa to messu. Makkeda ro seddi, "Puraka nasuro indokku mala susu. Noka malangi, matinroni indokku, wonrangi ro wai susue we gangka subuh. Ya Allah, kalau itu amal terbaikku kamu terima, maka selamatkan saya." Bergeser batunna, de'pa nolai messu. Caritana Nabitta ye. Terakhir, makkeda iko si, makkeda engka to iya usedding. Puraka sipoji seddi makkunrai. Lona mappangaddi sipaddua mana, alena melotto, iya melotto, tapi wengngerangi Puang Allah Ta'ala, de najaju fego. Puang, saya lakukan itu hanya semata-mata karena Allah. Tidak ada yang tahu. Selamatkan saya di tempat ini. Bergeser batu yang nampa messu. Itulah maknanya pesannya Zubair ke anaknya. Usahakan nak ada amalanmu, hanya kamu dan Allah yang tahu. Keikhlasanmu begitu bagus, insya Allah ko natuju ko susah, wedding ko napassalama lino makkutofa akhirat. Itu pesannya kepada putranya. Yang ketiga, pesannya kepada putranya, "Jak lalo nak musalai sempajang lima wettu." Itu pesannya kepada anaknya. "Aja lalo nak musalai sempajang lima wettumu. Andaika weddingi sirapakeng langi'e na tanaewe, tapi engka mopi parengngaramu, engka to nyawamu, aja lalo musalai sempajammu." Makanya itu Zubair bin Awam, wettunna perang Badar, makkedai Urwah bin Zubair, "Wite ambokku massempajang ko lebo'na untana ketika terjadi perang Badar." Ko lebo'na untae massempajang ketika terjadi perang. Bahkan Zubair bin Awam itu mati di perang Jamal sementara dia melaksanakan salat. Massempajangi namate karena napasang memeng, magi-magi keadaangnge, aja lalo musalaiwi sempajang. Itu to malebbikan ke hadir. Makanya jangan tinggalkan salatnya. Engka ayat ko Korangnge, "Wa'mur ahlaka bis shalah." Assempajakki, parengngerangi maneng, suro maneng keluargamu massempajang. Bapak-bapak, lesuki paressai massempajang niga beneta. Anakta suro maneng massempajang, Puang Allah Ta'ala makkeda. Ibu-ibu, maga anakta, massempajang muga? Ya. "Wa'mur ahlaka bis shalah," suroi keluargamu massempajang. "Wastabir alaiha." Tapi sabbara patu tekko sempajang lo napannennungeng. Yakko mate benewe, mate ana'e, mate lakkaie, mate silessurengnge, mate indo'e, makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wasbir, wa basyiris sabirin." Sabarnya itu sabar biasa. Tapi ketika Allah perintahkan, "Assempajangko, suroi keluargamu massempajang, pannennungeng sempajammu," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wastabir alaiha." Sabar tingkat tinggi fa wedding pegau iyaro. Iya, sabar tingkat tinggi mawatang. Anakta disuro massempajang mawatang to. Siladdani teddui, isalaimi cinampe, matinro si memang. Kita bisa bersabar. Iyaro sempajangnge mawerre. Nulle ko madisi-disiki mappaku mala makmuaki massempajang. Tapi yakko makkennani impus e, marota manenni pakeangnge. Katoni ero menre e tu lolo male majjengko-jengko mamata mallempuni. Ko mappakkiro kondisitta irulle mua kira-kira makkeda paccingekka pakeakku, selliakka pakeakku, bantuka mattayammeng, loka massempajang. Itu yang berat. Makanya wastabir alaiha. Engka tau pura padakka nasero marasa ada ustaz sempajang apa de jega pajana. Ya, de ga pajana. Yakko puasa nalaba siuleng ramalang, metta siki istirahat. Ya, haji itu ada waktunya. Nah, selesai-selesai, tapi sempajangnge de ga pajana. Ya. Dan tidak mengenal keadaan. Yakko malasa ko de mulle tettongnge tudang no. Yakko de mulle tudangnge lewuko. Lewuko na de na mulle wikkedo-kedo namo matamu mupakedo. Yakko maladda-ladda ko lasamu namo matamu catoni kedo, atimmu na mengngerangi sempajangnge. Iyemi ko atimmu mengngerangi sempajangnge de to na mulle iko si sempajangnge. Tidak mengenal keadaan. Tapi wastabir alaiha. Engka jancinna ke Puang Allah Ta'ala. Nahnu narsukuk. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya malekko dalle. Yakko engka to makkeda dessa ko hubunganna sempajangnge siba dalle ini ga makkeda. Siapa yang mengatakan? Cuma iyamiro biasa pasale tauwe makkeda iyamiro nala ukura dalle yakko dui. Aga-aga. Kemuaru yanu passempajang de to nasogi. Ya, madodo mua dallena. Kita tidak tahu. Iyaro dalle wedding jaji nalekki hidayah Puang Allah Ta'ala tuli lo mattuju ke anu madeceng. Pego manenni to ja tapi nalemmopaki di hidayah Puang Allah Ta'ala, de na wedding to makkoro. Ileppang-leppangi mi lino. Dalle loppo na yetu. Dalle loppo yetu. Wedding jaji ero dalle nalekki Puang Allah Ta'ala. De tongeng na mega gaga nalekki, tapi nalappariakki atitta Puang Allah Ta'ala. Sampai cedde agagatta, tapi selalu merasa bersyukur dan senang perasaannya. Sementara engka tau maloppo bolana, mega gaganna, maluat tanana, tuli macifi pappeneddinna, cia matinro matanna. Itu rezeki. Dan ini kita tidak deteksi, kita we. Itu to malebbikang ke hadir. Nulle de nalekki aga-aga mega Puang Allah Ta'ala, tapi anakta napattuju laleng. Anakta makessing. Ya. Itu semua adalah rezeki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Padecengiwi sempajammu. Iya matoro i dallemu. Apa yang terbaik untuk kamu, saya yang atur. Nahnu narzuquk." Nampa makkeda Puang Allah Ta'ala jancinna ini yang paling luar biasa. "Wal aqibatu lit taqwa." Akibat bagi orang bertakwa. Engka makkeda to panritata, "Wal aqibatu lit taqwa" itu adalah husnul khatimah. Engka to makkeda, "Wal aqibatu lit taqwa al jannah." Pada-pada mui. Husnul khatimah masuk surga. Yakko tami suruga te, pasti to madeceng. Karena tidak ada orang masuk surga tania to madeceng. Itu to malebbikang ke hadir. Maka ini yang diberikan kepada orang yang salat. Jancina Puang Allah Ta'ala, "Sabbara muakko massempajang, saya yang menjamin rezekimu dan saya akan memberikan akhir yang baik bagi kamu." Naccappuri ko deceng sibawa suruga itajengengi to makessingnge sempajang. Maka to malebbikang ke hadir, malam ini saya mengajak kita semua melalui hikmah Isra Miraj, aja natasappa laleng de tassempajang. Iya. Aja natasappa laleng de tassempajang. Iyaro de nassempajang tasappa mani lalenna fekku carana weddikki massempajang. Nah, fekku carana weddikki massempajang. Apa mega tu? Nampi de wassempajang, Ustaz, apa de je pa kasi wissengi baca-bacana. Namo garaka sempajakku kasi de topa wisseng ladde'i. Jokka banni mabbere jama ko masigi e. Ko de tesseng garakana nengka moi imangnge tuli loyolaki. Kada roko siko. Nia-niami bawang makkacue ki imangnge. Itu namanya cappa banni laleng na de, na weddikki massempajang. Aja tosi tuli sappaki laleng de tassempajang. Engka tona tuli pagguru-guru salai. Apa iya metoro nasappa, bicarani wedding massempajang. Ipadanni kita, yakko missengngi lise'na sempajangnge, amo de massempajang jaji to. Apa guru-guru salami itu. Fekku carana naisseng lise'na sempajangnge akko de nassempajang. Naseng amo de muassempajang yakko mulle mui jagai pallawangenna sempajangnge. Fekku carana longka pallawangenna sempajatta ko de tassempajang. Narisatu gaga pantokna. Lo jagai pallawangenna sempajang. To massempajang jolo nampai jagai pallawangenna sempajangnge. Itu yang namanya menerapkan lise'na sempajangnge dalam kehidupan kita. Tappa pallawangenna minai nassempajang. Pak guru-guru salah. Jangan. Tadi saya sudah sampaikan, tau kaminang makessingnge fappejeppuna Nabi Muhammad. Karena itu Nabitta sampai ainul yakin terhadap Allah. Yakko yang lain itu ilmul yakin, hakul yakin, tapi de narafi ainul yakin, tidak pernah melihat Allah. Tapi ko Nabitta nala maneng ilmul yakin, hakul yakin, sampai ainul yakin. Makanya itu Nabitta aga nafau. Makkedami tu Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko fada toha mitaku massempajang. De nakkeda Nabitta, "Sallu kama usalli." Assempajakko fada-fada sempajakku. Benne makkeda Nabitta, "Assempajakko fada-fada sempajakku." Siladde'ni itarima sempajatta. Tapi makkeda Nabitta, "Assempajakko fada-fada muitaku massempajang." Bettuanna ada laherengnge tonaro murapi e mita. Makkeda Nabitta, "Nakka itakabberenna makkuye he, tanrena limanna." Itu ada hadisnya. Iya nabaca Nabitta e, roko iya nabaca e. Tapi persoalan parengaranna Nabitta de ene rita. Maga pahanna Nabitta, maga tentuanna Nabitta, maga parengaranna ki Puang Allah Ta'ala. Tidak bisa kita menyamai Nabitta karena Nabitta sudah ainul yakin. Engkaga tau cau'i tentuanna Nabitta? Engkaga tau cau'i pahanna Nabitta? Engkaga tau cau majeppui Nabitta Puang Allah Ta'ala? Engkaga cau'i Nabitta majeppui Puang Allah Ta'ala? Tapi puraga tengkalinga Nabi Muhammad paja massempajang? Ko engka to makkeda, "Assala mufahang di sana sempajang, namo de massempajang itu." Puraga muruntu Nabi Muhammad paja massempajang? Puraga muruntu paja Nabi Muhammad massempajang? Makanya itu Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani, rajanya wali, Sultanul Aulia, Abdul Qadir Jailani. Massempajangi ki Mekka, nampa engka sadda nengkalinga, "Abdul Qadir, sininna decemmu natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Sininna jamu yaddampengeng manenni. Mulai hari ini kamu sudah bebas, tidak usah salat lagi." Nengkalingana ero saddae Abdul Qadir, matteru nabongka setangnge, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Melo alenruka pole ki pappakabiling-pilinna setangnge." Makkeda sibuanna, "Mai missengngi setang. Akkoki Mekka massempajang manessa saddana, kammana malaika. Tappa mattausa ko, a'udzubillahi minasyaitonirrajim." Makkeda Abdul Qadir, "Manessa setang ero, dessa gaga malaika mappagguru-guru salah." Nah, manessa rasa setang, itu orang berilmu. Manessa setang, dessa gaga naseng malaika mappagguru-guru salah. Aga to rettekku iya? Tengkalingai, rajanya wali mengatakan ini, aga to rettekku iya ibanding Nabi Muhammad. Loka mabbicara pahang, ucau pahang ga Nabi Muhammad? Loka mabbicara parengngerang, ucau ga parengngeranna Nabi Muhammad? Loka mabbicara tentuang, ucau ga tentuanna Nabitta? Loka mabbicara yamase, ucau yamase ga Nabitta? Tapi puraga mengkalinga Nabi Muhammad, Pak, isuro paja massempajang? Aga to rettekku iya lo isuro paja massempajang? Manessa setang ero. Jaji assala engka pagguruki makkeda mo de massempajang jaji to, manessa setang naseng Abdul Qadir Jilani. Ajana taccueri. Ko napadaki makkeda alaka nyara tonang esso ri monri ko tania nu madeceng ufagguruakko, aja tamateppe. Kammana matu makkinyaraki tama ranaka. Aga nakko yala tongengi nyara tonang esso ri monri nalari tama ranaka, napakkinyaraki tama ranaka. Maka itu yang perlu kita pahami, yakko maccue muaki ko Nabitta, maka jaga salatnya dengan baik. Zubair bin Awam pesankan kepada anaknya, "Aja lalo nak musalai sempajammu." Saya kira ini yang saya sampaikan sebagai hikmah malam ini. Meskipun tidak banyak saya sampaikan, tapi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, terutama salat kita jaga dengan baik. Mudah-mudahan madecengi sempajatta, fattimpa'na iya manenna decengnge, salama'ki ko lino, salama' to esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.